La naturaleza de los depredadores. Capítulo 166. Asunto de transcripción de memoria, Onzo, especialista técnico de Yotul. Fecha, hora humana estandarizada, 24 de marzo de 2137. Después de desear que los colsianos enfrentaran una fuerte retribución por todo lo que habían hecho a Learn, resultó que no había necesidad de incitar a la humanidad a comenzar a bombardear. El escudo Duerten había estado ansioso por destruir cualquier cosa que albergara vida en la superficie de Kaato. Ver los asentamientos desaparecer bajo un resplandor de fuego, visible desde el espacio, no hizo nada para calmar mi ira. No me devolvió los 20 años de mi existencia pasados en una neblina neuroquímica, porque tenía enfermedad de depredador. Los Terran no parecían más contentos que lo estaba, y el rostro de Soblin mostraba una mezcla de horror y preocupación. Al analizar su reacción durante unos segundos, creí que el viejo Gojid estaba preocupado por cómo responderían los humanos al bombardeo de Duerten. Tyler había explicado las intenciones de la ONU de poner fin al ciclo de violencia y no convertirse en como otras facciones asesinas en nuestra galaxia. Respetaba a los Terran lo suficiente como para seguir sus instrucciones. Sin la llegada de los terrícolas, Learn todavía hoy sería invadida por los colonizadores de la Federación. En mi corazón, sentí que los colsianos necesitaban pagar por los millones, miles de millones, de vidas, que genocidio durante su mandato. Sin embargo, una frialdad se apoderó de mí al darme cuenta de lo fácil que era matar a una población entera. Esto es lo que significa acabar con los federales de una vez por todas, la realidad que deseaba poder lograr. Cuando Tyler dijo creo que la vida significa algo, no se equivocó. Esto no se siente mejor que ver todas las cosas que nos hicieron. Las naves Duerten se alejaron de la superficie, sabiendo que los hábitats que facilitaban la vida no eran capaces de resistir una dosis de antimateria. Como si nunca se hubieran extraviado, los pájaros se unieron a las fuerzas Terran y Sapient Coalition para limpiar a los últimos colsianos en los sistemas. Envié un objetivo final para que lo eligiéramos en medio de la niebla, todavía aturdido por lo repentino del bombardeo. Mis preocupaciones con respecto a los Duerten habían sido cuán efectivos serían en el fragor del combate, pero ahora me preocupaba cuánto atacarían debido a su mentalidad de animal acorralado. No era imposible que nos apuntaran con sus armas dentro de su ira, no muy diferente de cómo años de ira reprimida me llevaron a comportarme de manera explosiva en ocasiones. Los humanos necesitaban manejar la situación con delicadeza. No estaba seguro de cómo harían los primates para ponernos a nosotros y a los Duerten en la misma página. Cuando Kaato eliminó a los últimos enemigos activos, los Terran decidieron que era un momento apropiado para romper nuestro silencio. Pude ver una breve discusión entre nuestros oficiales, mientras el resto de la tripulación seguía adelante con sus planes de batalla como si nada estuviera mal. Las navegaciones nos acercaron al grupo parecido a una manada de naves del escudo y la coalición, y nos sincronizaron con su vector hacia la propia AAFA, el premio del sistema. La capitana Monaghan estaba preocupada por supuesto, frunciendo el ceño ante la ventanilla. Salve el escudo Duerten, ayer. No van a lanzar una incursión orbital sobre AAFA, especialmente no con nuestras botas en tierra. Si me permite, señor, comencé, volviendo las orejas hacia Tyler, la coalición Sapient no parece tener ninguna objeción sobre lo que los Duerten le hicieron a Kaato. Tus aliados no te desafiarán, pero creen que el bombardeo estaba justificado. El humano rubio frunció los labios. Sabemos que están enojados porque toda su vida y sus sociedades son una mentira. Sé que estás enojado porque pisotearon el espíritu Yotul durante décadas. Pero esa gente no tuvo nada que ver con eso, y ese es un hecho muy claro. Lo sé. En cierto modo. Me di cuenta de que todos los que estaban ahí abajo estaban muertos en un instante.
Incluso si los colsianos lo merecen, es aterrador ser los árbitros de qué civilizaciones viven y cuáles mueren. Los humanos no quieren sentar el precedente de a quién eliges no salvar. Cuando dejas de creer que tus enemigos son personas, eso abre la puerta a actos monstruosos, coincidió Carlos. La humanidad está tomando la decisión consciente de preocuparse por toda la vida, incluso cuando parezca imposible hacerlo. Samantha resopló. Toda la vida. No veo cómo podremos solucionar este desastre autoritario. Además, tengo tanta simpatía por Kaato como ellos por Melbourne, que es nula. Pero como les salvamos el trasero, los Duerten no tienen derecho a aparecer, eludir nuestros deseos y darnos vueltas. Bueno, lo hicieron, refunfuñó Soblin. Hey, el atavista tiene razón. Tus aliados están de acuerdo con ellos, no tú, y las luchas internas nos joderían. Tenga cuidado con esa reprimenda. Tyler exhaló un suspiro de cansancio. No es mi departamento. Mi trabajo es asegurarme de que, pase lo que pase, lo mantenemos vigilado. Veremos qué dice el capitán y brindaremos apoyo en consecuencia. El llamado de Monaghan no había recibido respuesta durante varios minutos, una señal de que los Duerten no estaban ansiosos por dar a la humanidad cuentas por sus acciones. Intenté no concentrarme en la llamada pendiente. Incluso si estallaran tensiones dentro de nuestras propias filas, seguiría siendo vital para mí tener una imagen completa de lo que estaba sucediendo en todo el sistema. Mi mirada se filtró hasta la pantalla de sensores, donde podía medir el éxito de nuestro otro grupo. Las naves Yotul Tecnocracia y los drones de la ONU habían seguido el ritmo de Iltis, disparando hacia el cinturón de asteroides. La flota de la sombra había tomado posiciones allí para utilizar el terreno a su favor, y parecía que nuestros aliados de Arxur habían recreado su imprudente estrategia desde el gigante gaseoso. El jefe cazador sacrificó miles de sus naves nuevamente en una carga precipitada. Las naves armadas con rayos de partículas que lo acompañaban eran las que tenían el número de la Commonwealth. Los refuerzos de Arxur todavía estaban a flote con unos 15.000 barcos, mientras que la tecnocracia y la artillería superior de la ONU reinaban en este conflicto. Mi equipo, al enfrentarse aquí a las naves de segunda categoría de los colsianos, permitió a nuestros pesos pesados demoler su arsenal secreto sin distracciones. Cuando nuestras fuerzas se unieron para asaltar a AFA, defender su mundo central sería un desafío agotador para la Federación. El enemigo no nos había reducido en el camino tanto como esperaban. Lo único que podría arruinar esto es si nos enfrentamos a los Duerten, justo antes de la etapa final. Necesitamos unidad, por eso espero que Monaghan sea pragmático. Eso supone la respuesta de escudo. Después de varios minutos de espera, apareció el mismo comandante Duerten de antes. ¿Qué es lo que quieres, humano? Dijiste que podemos elegir nuestro papel y elegimos para qué vinimos aquí. Tenemos un problema. Fácil. Quería coordinar nuestros planes para tomar a AFA, sin utilizar intermediarios. No somos enemigos, por lo que debemos estar en la misma página, dijo Monaghan. Para ser un depredador, no muestras ningún aprecio por una muestra de violencia. Tus amigos de SC me dicen que no estamos en la misma página, en absoluto. Y además, nos dejas hacernos cargo de Kaato, solo para superarnos cuando lleguemos al evento principal. Buen intento. Comandante Duerten, esto no es un concurso. Se trata del destino de nuestra gente y, de hecho, de toda la vida inteligente en un radio de 1000 años luz. Escuché lo que dijiste sobre estar enojado y venir aquí para repartir violencia. Te aseguro que la humanidad comprende, aprecia y empatiza con tus sentimientos. Sabemos que estás sufriendo, pero sé que ambos estamos de acuerdo en que tenemos que ganar esta batalla. Que estemos divididos o que no nos comuniquemos bien podría significar un desastre para nuestras posibilidades.
No estamos divididos, a menos que intentes impedirnos terminar el trabajo. Si realmente comprendiéramos cómo nos sentimos ante los miles de millones de nuestros propios muertos, no habría nada de qué hablar. No finjas que no estás dispuesto a suplicarnos que no bombardeemos a esos bastardos desalmados. Les ruego que guarden sus explosivos el tiempo suficiente para que podamos tener una discusión mutua sobre qué hacer con AFA. Y lo más importante, que la humanidad se dirija a la superficie y recopile información para garantizar que los colsianos no sean un factor en la galaxia. Por favor, escuchen mis siguientes palabras. Sabemos muy poco sobre la casta de la sombra. Queremos saber sus motivos para iniciar todo este ciclo de odio, para que podamos cerrar la Tierra. Si estás realmente agradecido por nuestra ayuda para salvar a Calqua, nos lo dejarás. El pico de Duerten se abrió en confusión. ¿Te tomarías la molestia de aterrizar, arriesgar vidas humanas y simplemente retrasar lo que planeamos hacer? Para obtener información sobre por qué lo hicieron. Signo de cierre de interrogación comillas. Está más allá del por qué. La razón práctica es una con la que creo que estará de acuerdo. Nuestra falta de información sobre la casta de la sombra significa que no tenemos idea de dónde se escondieron. Podría estar en otro planeta lejano, tal vez incluso en un sistema que te pertenezca a ti o a uno de tus aliados. Podría estar bajo los mismos océanos de AFA, como estaban los archivos. Si no descubrimos la verdad, esas bombas podrían no alcanzar a las personas que son innegablemente responsables de lo que le hicieron. Lo logramos haciendo esto según las reglas y sin dejar que nuestras emociones nublen nuestro juicio. Confía en nosotros para ser depredadores, y cazar a todos los conspiradores colsianos. Compartirá sus hallazgos con nosotros y no omitirá nada para sus propios fines. No somos nosotros quienes ocultamos nuestras verdaderas intenciones. No veo ninguna razón por la que no podamos trabajar en armonía para desenterrar otros secretos sucios que los colsianos puedan tener y que puedan amenazarnos a todos. ¿Qué dices? El ave gris permaneció en silencio durante largos y melancólicos segundos. Suponiendo que puedas obtener el mando inequívoco de AFA, haré que mi flota deje de disparar. Si las cosas van por mal camino o parece que podríamos estar perdiendo la pelea, estaremos acristalando tantas ciudades como podamos sobre esa roca arruinada. Entonces asegurémonos de ganar, declaró Monaghan. Cuídese, comandante. Yo. Espero que este sea el comienzo de mejores relaciones entre nuestra especie. Y espero que algún día puedas encontrar la paz. HMPH. Espero que encuentres el cierre que estás buscando, humano. Buena suerte. El comandante Duerten desapareció de la pantalla y el rostro de nuestro capitán se iluminó con visible alivio. Persuadir al escudo para que nos dejara aterrizar nos dio algo de tiempo, sin preocuparnos de que cayeran las primeras bombas cuando nuestros soldados aterrizaran. A nivel personal, nos permitió a Tyler y a mí cumplir la misión que nos alejó de nuestras tareas fáciles. En primer lugar, descubrir qué le habían hecho los colsianos a Slanek. Quizás ese misterio se superpusiera con las respuestas generales que buscaban las Naciones Unidas. Incluso cuando estaba seguro de que el vidrio de AFA era el resultado óptimo, quería ayudar a mi mejor amigo primero. Con una solución temporal a nuestros desacuerdos internos, eso eliminó un obstáculo para tomar el mundo natal de Colsian. Intenté borrar de mi mente lo que pasó en Kaato y concentrarme en lo que nos esperaba. La totalidad de los esfuerzos de los Terran desde el primer contacto condujeron a este momento. El escudo Duerten y la coalición Sapient se desplegaron, mientras nosotros maniobramos hacia el corazón de la formación. Mientras tanto, la tecnocracia Yotul, los drones Terran y los aliados de Arxur tomaron ángulos desde direcciones opuestas.
Nuestro grupo de naves estaba formando una red que rodeaba a AFA, fusionándose en una unidad cohesiva que se tragaría las defensas del planeta por todos lados. Giré nuestra ventana de visualización hacia el delicioso mundo, una serie de violetas y verdes tenues que salpican los continentes a partir de la vegetación nativa. Las luces de la ciudad eran más prolíficas en la forma de AFA que los destellos eléctricos en Kaato, mientras que los océanos eran franjas continuas de azul. No podía descartar la posibilidad de que la flota de las sombras plantara sus ciudades bajo las olas, donde nadie miraría jamás. Los ancestros ectolanos de los colsianos tenían orígenes acuáticos y, como demostraron los Tafki, las especies que se sentían atraídas por el agua nunca perdieron realmente esa picazón. Cualesquiera que fueran los secretos que se escondieran allí abajo, necesitábamos aplastar a los cientos de miles de barcos de la Commonwealth que se encontraban encima para encontrarlos. Ahora no era el momento de cometer errores. Tyler se aclaró la garganta. ¿Ves las defensas planetarias en el satélite lunar? Esos impedirán que nos acerquemos lo suficiente a AFA para un aterrizaje o un lanzamiento desde el aire, y serán un problema enorme para nuestras naves. Será un baño de sangre conseguir un ángulo claro para eliminarlos a todos desde arriba, porque tienen un montón de puestos de avanzada. Lo entendemos por la información de la tripulación, respondí. El secretario general Yao hizo comparaciones con Normandía, un asalto anfibio donde, según mi investigación, una coalición irrumpió en las playas de un objetivo deseado para apoderarse de ellas. Queremos invadir las defensas planetarias colsianas y reclamarlas para nosotros mismos. Sí, precisamente. Si podemos apuntar sus propios potentes láseres y artillería terrestre a la flota de la sombra, nos dará un gran impulso. Como oficial de este barco, no tengo intención de ofrecerme voluntario para esta misión. Se ha asignado personal de infantería y seguridad desde nuestro buque, y muchos otros. Pero si alguien cree que sus habilidades se adaptan a un trabajo como este, le doy la oportunidad de unirse al grupo de desembarco en el hangar. Joder, no. Señor. Me quedo contigo. Bien. Después del incidente del abordaje, te quedarás conmigo lo quieras o no. Ese aviso estaba dirigido principalmente a Harris y Romero. Samantha entrecerró los ojos. ¿Qué? Porque somos soldados de a pie que nos quedamos atrapados siendo los perros guardianes de Baldí. Estoy bastante seguro de que por eso el oficial Cardona nos preguntó. Asaltamos los archivos y ese barco ganadero de Arksur, y somos los más calificados en esta estación, suspiró Carlos. Los calificados para rellenar la carne de cañón. También puede disparar un arma y despejar un edificio, a diferencia de los Fedis. ¿Sabes qué? Joder, estoy dentro. Podría ser el único lugar donde la maldita ONU me deja disparar contra esos imbéciles colsianos. Eres verdaderamente elocuente, Sam. Un camino con las palabras. Voy a hacer el trabajo. No te he oído ofreciéndote voluntario para abandonar este acogedor barco. Estoy dentro si tú lo estás, psicópata absoluto. Preparémonos y vayamos al hangar. Soblin golpeó a Carlos con el lado romo de sus garras. Espérame. Ninguno de ustedes me preguntó siquiera, después de que los tres hemos pasado por varios tiroteos juntos. Vaya, no estoy seguro de que sea una buena idea, protestó Tyler. ¿Está seguro? Se trata de un lanzamiento espacial, ya sabes, saltar de esta nave. También un salto en el que estarás lo suficientemente atrás como para necesitar el uso de propulsores a reacción hasta que estés dentro del rango de gravedad lunar. ¿Qué? Quieres hacer la locura que hiciste en la cuna, pero desde el espacio. Y al mismo tiempo lanzamos vehículos militares. Me alegro de que estés entendiendo.
Así que pasemos a la parte en la que Baldy se debilita y se despide entre lágrimas, intervino Samantha. Vete a la mierda. No me gusta la idea en absoluto, pero si tú puedes hacerlo, a mí también. Las espinas restantes del Gojid se erizaron, alertando su miedo. ¿Quién llevó el transbordador hasta Sigis, empujándolo terriblemente cerca de su punto de ruptura? Sí, pero también te asustaste cuando el aerosubmarino empezó a hundirse en Tals. Eso era agua. No sé si lo sabes, Sam, pero eso es diferente a la Tierra. No hay agua en ese estúpido trozo de roca de allí. Mientras no choques esta luna contra un planeta, estamos bien. Tyler vaciló. Ustedes son infantería calificada, pero los extraterrestres simplemente no tienen el entrenamiento para lanzamientos orbitales. Sin embargo, si quieres lanzarte a la línea de fuego, no me interpondré en tu camino. Únete a Harris y Romero si estás seguro. Tan seguro como puede ser. No se van a deshacer de mí. PFFF, genial. Todavía estoy atrapada cuidando al criminal de guerra con púas que podrían sacarme los ojos, se lamentó Sam, aunque capté el tono burlón en su voz. Así es, mis púas restantes podrían sacarte los feos ojos, así que será mejor que seas más amable. Movámonos. El trío abandonó el puente, dejándonos a Tyler y a mí a cargo de la estación de sensores durante la batalla crucial. Cuando demostré que era más que capaz de proporcionar información táctica en ausencia de Soblin, sería difícil para Gojid utilizar peyorativos racistas contra mis capacidades. Centré la ventana de visualización en las naves Colcian y Dominion entre nosotros y el satélite lunar, mientras también configuraba mis filtros para detectar cualquier láser de defensa planetaria que se dirigiera hacia nosotros. Nuestro objetivo era acercar lo más posible al objetivo a la infantería que asaltaría las fortificaciones enemigas. También era preferible que no se desplegaran justo en medio de una competencia de rayos de plasma. Hice un análisis apresurado sobre la composición de los primeros barcos a los que nos enfrentaríamos. Identificar las debilidades del enemigo requería saber a qué nos enfrentábamos. La flota en la sombra había hecho un reclamo masivo dentro de los límites de AFA, mientras que el dominio también había acampado en números sorprendentes junto al objetivo. Fue un poco sorprendente que los capitanes de Arxur hubieran sido disuadidos de lanzar algunas bombas sobre los Colcianos, con su cultura centrada en la crueldad. Además, de los cientos de miles de embarcaciones que se encontraban aquí para la resistencia final, muy pocas eran naves tripuladas por la Commonwealth. La mayoría de los militares públicos parecían haber sido sacrificados a lo largo de la ruta. Entre los barcos con base en AFA marcados como hostiles, muy pocos parecían estar tripulados, señor, informé a Tyler. Solo llamaré su atención sobre los contactos designados civiles, transportes de evacuación estándar. Delante de las líneas del frente, y de las únicas naves tripuladas que puedo ver. El humano asintió. ¿Cuántas almas hay a bordo? Cientos. No hay señales de armas a bordo ni nada anómalo. Ellos están volando directamente hacia nosotros, pero también estamos bloqueando todas las salidas del sistema. Suponiendo que no quieras que exploten, quizás quieras desviar al Duerten de su trayectoria de vuelo. Comillas. Depredadores, carnívoros. Incliné la cabeza desconcertado. Creo que parte de la población hubiera querido irse con previo aviso. Lo único que se me ocurre es que no les avisaron con antelación. Esa es una razón. A los calamares les gusta mantener el control, y no darle a la gente la opción de irse. Podría ser en parte arrogancia y en parte tiranía. No lo sé, pero no dispararemos a lanzaderas de evacuación. Quizás los Duerten quieran hacerlo.
Se lo hicieron a sus civiles, que intentaban abandonar Calcua. Solo aceptaron perdonar a Afa para que la humanidad pudiera erradicar la casta de las sombras. Te escuché, Onzo. Además, entiendo que esos cabrones podrían haber enviado las naves de evacuación ahora, así que tenemos que luchar contra los civiles para llegar a los objetivos militares. Notificaré al capitán y haremos que nuestros amigos SC empujen silenciosamente el escudo lo más lejos posible de esos transportes. Bueno. Estaré atento a su camino para que las armas sepan dónde están. El oficial rubio se alejó para conferenciar con el capitán Monaghan, mientras yo reflexionaba sobre las circunstancias en el campo de batalla. Al cabo de una hora nos estaríamos preparando para nuestro primer enfrentamiento cerca de Aafa. Las naves civiles eran una variable no deseada y los Terran eran demasiado honorables para sacarlas de la ecuación. Era importante determinar por qué los transbordadores de evacuación se habían retenido hasta ahora, antes de que complicaran aún más la batalla de pruebas. Los humanos no esperaban que los colsianos lucharan limpiamente, por lo que era posible que los hostiles tuvieran la intención de sacrificar a sus propios no combatientes o usarlos como escudos vivientes. Podría ser necesario solidificar nuestra comprensión de los motivos de Afa para este momento de lanzamiento para evitar cualquier truco sucio que tuvieran en mente. Esperaba que la humanidad no se viera obligada a tomar la decisión entre los inocentes y la victoria, pero sabía que estaban dispuestos a hacer lo que fuera necesario para poner fin a la guerra.